Bueno, este es un poema que se titula Dejemos hablar al viento. Es un poema inspirado en la mejor novela de Juan Carlos Onetti, que se exilió aquí y que escribí a propósito de la detención de Albano Eduardo Arguindey, que entre 1976 y 1981 fue uno de los principales artífices del Plan Cóndor en Argentina, el acuerdo de cooperación de las Fuerzas Armadas del Brasil, Argentina, Uruguay, Paraguay, Bolivia y Chile contra la subversión. Cuando lo detuvieron se declaró pues mayor de 70 años, por lo tanto cumpliría el arresto de manera domiciliaria. Era el 2004 y yo rehice un poema a partir de esas imágenes de cuando conocí a Onetti, que Onetti era una persona que estaba todo el día metida en la cama. Si vas a entrevistarlo siempre estaba ahí metido en la cama, venía con una gran aura. Cortázar, García Márquez y todos estos habían dicho que era el mejor narrador sudamericano. Se exilió aquí en Barcelona, luego se fue a Madrid. Y este poema pues se titula Dejemos hablar al viento. Tiene una cita del propio Onetti de esa novela que dice: porque ni el aire ni yo creíamos del todo en lo que habíamos hecho y visto durante la noche. Borges también saludó a Onetti y lo colocó en su biblioteca personal junto a Cortázar y aquel increíble escritor mexicano. Nunca me sale su nombre, ni me saldrá, pero bueno. Rulfo, no. No, Rulfo no, uno que es de allí, también es de Jalisco, pero que hizo eh, como un bestiario. Nunca me sale su nombre, siempre. No sé qué. Ayer mismo lo fui a buscar el libro, pero no hubo manera. Bueno, el poema Dejemos hablar al viento lo escribí en la población de Diabet, que está exactamente a unos 10-12 kilómetros al sur de Sahuira, en Marruecos. Y dice así: a través de las yemas de mis dedos, rompiendo noche tras noche el sueño por el que te filtras, como el viejo escarabajo que me dio la razón para no dejarlo todo, en la noche de Rabat, en el viento que me despierta esa huira, vuelas en el proyectil que abrió mi corazón, descansas en la jaima que me dio el tacto que regresa, en ese viento, en la tempestad, en el mismo sueño que se repite hasta traerme a ti, en el que me alejo de la nada en silencio sin movimiento, como el satén hermético y complicado de un tablero de ajedrez. Salgo, miro y te llamo, mientras el adolescente que fui bebe de nuevo audaz el vino fuerte, que me acerca, me acaricia la mejilla y me trae a ti, la vieja geografía moral del Brausen que se pudre, y escucha lo que sucede en el piso de la Queca o la ruina del Montevideo que amé, mientras os seleccionaban, os asesinaban en un protocolo bien sucio a los que no tuvisteis la buena idea de huir, sin equipaje, como el viejo maestro que cayó en la cárcel por haber premiado un cuento, como el amigo que se acostumbró a la picana, y también tu madre, tu tía, la amiga de la amiga de la amiga de tu amiga, que fueron arrojadas al río de la Plata, violadas, con los grilletes del olvido hasta llegar muertas a la ribera argentina, desde donde partieron también y de forma reiterada otros cadáveres, docenas de cadáveres, miles de cadáveres hasta tu país. Era el exterminio de una generación en nombre de la lucha contra el comunismo, una excusa como cualquier otra para eliminar lo que no conviene a quien decide, a quien no debe cuestionarse. Pero esta es la memoria de un sueño que se reproduce sagaz cada noche, que me pasea ahora lejos por la medina angosta de la mano de mi guro Medina, la inocencia, lo aparente, el envejecimiento que todavía no te toca, el envilecimiento que me hiere denso, como la rutina de la prisión, que compartí con algo parecido a un Tupamaro, despistado por el ácido, con ideas sentimentales sobre Durruti, Guevara, Cabral de Melo y otras imposturas de la historia que ya nadie recuerda. Amor sin nombre, reflejo coloquial de mi vulgaridad que te invita a esta insana decadencia en la que me revuelco enfermizo en el seno de una anécdota. No me hagas caso, vuelve conmigo, acércate al ansia que golpea hostil y yace en el quicio de la puerta. No te vayas,
sueño, que me traes la más difícil abstracción de la nada en que no creo. Tu sien, que será sin duda plateada, se acercará a mi tristeza y tu labio me besará en un tango arrabaleros con fuerza y sin caprichos, lejos del Montevideo que os escupió, de las calles maltrechas que adoramos, de tu cuerpo ahora radiante, tan cerca, tan cerca, tan cerca, que no puedo tocarlo.